Gotokwera ase omusaraba igoro nabo igo koboka maiga ya matuka atatu nenkire yamo yogotoria korwa ase ebibe bito ase orogendo rwa matuko atano atatu niga abakristo bagweitia igoro y'ebibe byabo abo ase ekelisia g'ekatolika egekoraga buna mwanyabanto atige ebibe nabo igo gotorika chingaki chionsi omurikito Vincent Munda natwariganiria oroboti rweikie yeiga encheno. Chitariki ya 29 omutinyo gatatu omwaka oyo rituko ria makendo gose Palm Sunday ekelisia kia Katoliki ensengima kigachake wiki entagatifu gose wiki enchenu aya na matuka 53 akorokia orogendo rwaye Yesu Kristo asogototoria mwanyabanto korwa sebibe omusasiroti Arnold Maronga korwa parishi ya Manga n'omusasiroti Lucas Ongesa Manua korwa parishi ya St Patrick Marani nabwo abakwaneri baito mwanyabanto ilia kwiruto somusaraba ya nyolo gotoleka no gutoleka okwe gwachira sengenjo Kristo bwira makweli na obokire nka igotwensia na Kristo tobokire kurwa sama kweli egekarobero mutangani gosabero igwo gotongora kurwa sama okubwa makweli ase wiki yentagatifu ekerenge kenene kyobomenyo bw'abakristo baito asama tukatano ye wiki yentagatifu neria komenyera ebibisero byogotorwa na ebibisero byogotorwa no kwenyera emechando ya Yesu Kristo ogokwa kwaye na okuboka kwaye tuganyerete ogocha kwaye ria kabere rituko ria makendo gose Palm Sunday Yesu Kristo agasomochio Jerusalemu karinete mano yetigere na kwarirwa mato ya makendo chiangane bitamba uno muruti enchirerio korina emano yebona nenchiremo yogotoro kyo weke ya kwaye naigo gotorangeria twensi mwanyabanto baria turigeti gotoreka ine tonyare wekeya ase ogweite bibito na gochase nyasaye ene nchire ya moyo korokia na intwe astorogendo rwitu rubogima ubo Kristo buna nyasato ganyere to gutwarigania asoburuti bwaye bwigoro ase nchira yogo soburuti bwaye bwigoro narigetikira mwanyabanto anyare wekeya narigetikira mwanyabanto anyare weite bibyaye narigetikira mwanyabanto rituko ria tichirimo yesaga ikenyomba yaise na guturubania ebinto agaka abantu emekali gwetera buna ebale gutumeka aritari ya nyasaye bobe tichi kabere yesaga kwa mabuta aria petani na korandi bitunwa bya olives tichi gatatu omoroki wa Judas akagengana komurwa Yesu aitwe eriane ritagatifu Yesu Kristo agasange mesa ya omoelio na abaroki babaye agasaba somogondo Getsemani korengana na malika matagatifu Yesu Kristo nigarwetwe na Judas una bakolte ndagira ya marogoba nigabegetwe byara ekero Yesu Kristo omogoroboria paske tarach koba Passover akarangiria batumu baye bakamuhariganira ndagira kiba ikaransire mesa akabogori umugati akayosesenia agahakira saye buya nakomobo nene bwaye akayobega akaba tumubwaye akabatebi bwata mwensi murie oyo no muberone oraruwe okoba inwe naboigo akabogori getabo gechire vine akagesesenia agahakira nyasaye ngambi yamono akaba tumubaye akabatebya bwata mwensi monywe ekenegetabo kyamanyingane amanyinga yegetabanie kiyegetakoera amanyinga yane naiteke koba inwe amuno gotorwa kwa bantu bonsi korabo asokomira eke mwanseke kya Yesu Kristo akoreta sendagre rio moerio nero yarenge ndagre yo moerio asogotoria mwanyabanto echo mengia yesaga kumerwa ogokwa agakwemekalichi n'abaskali abo bamuitete nendigitani bakamochecheria mono bakamubetereria Yesu Kristo aimukyo musaraba orengo mulito gochiaria gorigota naboigo asamanyingaya etegeta so musaraba a Yesu Kristo asenchirerio goiteka ine akaba emboria akabe kiorokera kigotori wa gwaito kya mwanyabanto na akaba naro yogotoria mwanyabanto naigo asamanyengaria twensi tokonyoroko wenwa kubugima bwetu tokoiranirwa ekini kiritu asiretu gweterekebe namba ibere tokonyoroko abiro kwebibe na koroisiwa abayia abachenu asorogendo rwetu rubo Kristo wetramanyinga Yesu Kristo itegeta somusaraba namba isato ine asamanyengaria aitegeta Yesu Kristo somusaraba nigo agotoiranirwa ubugima botakoera asenyasaye iri sacramento ry'Eucharistia ngenje yaye niki asi Yesu Kristo weko monyene akumwanswa na nyasaye isoye nere weko monyene akwemwansa
asengecho yogotorwa gwitu asigo nereke mwanso naende nero mwansite litukulie chume ntagatifu etokwinyora emechando ya Yesu Kristo ogosusura kwa Yesu Kristo okobambwa kwa Yesu Kristo ogokwa Yesu Kristo asomusaraba na ogotinde kwa kwaye asenga kiye chume ntagatifu amasomaito kurwa sebanchire ya Yohana 19 ebanchire ya Matayo 25 ebanchire ya Marko 14 ebanchire ya Luka 20 amasoma yago tobeka twensi asorogendo rwokwinyura nikikia moberate Yesu Kristo asogotutoria ekeroriria agambe tuwekina na akanachirwe kina asenchire tarenge yo maene no gorombe lakini goikirania mariko ayia kababo nera agateba tata onye no wancha kwao inankwe nganywe gakombe kikime cyano asogotori kwa manyabantu tugo wancha kwao wakoreka umahiriyo ye abakristo bagosanga orogendoro rugo chakerenchera yo musaraba kurwa chisenta cyabo umahiriyo yabaji cya separish asabagotwara ine o esiko asomusaraba umutagatifu na koinyora nga twensi mwanya bantu mtuatoretiwe wetera asomusaraba umutagatifu o Yesu Kristo ditkerigana lyo mu kizabanta kumanyanga amaene Kristo omukwerera asomusaraba niyo tubone tukirina sama amabena inde abone takoba ogokora ayara mayoka yakumukonyegera ende koba kuyene umu bwa kana kale enyongesa nere Jumamosi ntagatifu Yesu agatinde kwa sembera ime no moyo yo gatirimbuka gocha magombe nerituko twensi tokendesa ekera Yesu Kristo tindekiwe Jumamosi mogoroba abakristo bonsi ngosangirekana bale ensengima ase okwinyoro botukoboria Yesu Kristo abogete kurwase embera tumpigie mfufuka haleluya tumekombolewa figelegele na makofi tumpigie haleluya wa haleluya asokoboka kwaye ine akabuwa makweli ine akabuwa chingurukya omusunte ine akarabiriense oborabo na abakristo abakatoliki tobuta omurero isiko ase omurero yokobe kyorokereryo kyorogendoro ya obo chako kuya ase togotongia omusumoyo opaska te abakristo bonsinga tigangebe kyorokereryo ase tole ngobumo bwitu bwa onchoreire twabera abakristo abaya igekora twenyoire nga Kristo atukwira somusaraba twabera monera so itukulyo weitona nabo igo twachingira monera itukulyo kubuka kwaye igonga amatukayo spi atunyuri ubukristo bwitu nga ntugana duwenda ukina kimuika nabo igo gukora ogwanja kwaye gonya saye tata netulya ryo nibumo bwakana kale akabetaya asabantu bameta somusunte umusumoyo musasroti kayo tongiri nobwate ebyorokereryo Yesu Kristo nero muchakano naende nero mweryo Yesu Kristo akogamba chinga kichonsi emyaka yonsi ebiro byonsi na linde lyonsi asenchirenga buneyo yagera twabeke saineye na koro ky'abakristo ngamaene Yesu Kristo nero mugambi w'abantu bonsi ebene chinga kichomo sunte ebene chinga kichomo baso Yesu Kristo nero borabu asabantu bonsi Ejumapili yo mugoko Yesu akaboka kurasaba kule na korina igora saikaransta sobuli bwa Nyasaye engana yana se bonsi tunganye kurwasi chinga kichomo sunte tunganye kurwasa amakora yo musunte tumuiranire Kristo Yesu oyorobora buweto twensi togoke aleluya aleluya obokire kurwasa abakure amatuka yonsi nigagotenyora into buna abakristo buna emechando yaito nere yengencho mono ekerotoranyirwa nitore amo okobokigwa kwa Yesu Kristo kurwasa abakure nigakogotokonya na gotenyora buna ekirisia nkwagachokere boya ngoe gwakere kinikia nende kerore keye nigogokiniwa nche Vincent Monda na kwariganira aya Imeyen Soko TV.